Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Nembag nga oras tayo amin nga sangapada papagayam. Ididay nga oras at di man nangintay isang bay, tiya pa nakaistorya, panakasamari, pakabuklan, ti pakasalitaan, tiya best letter of the second week, iti bulan tiya Marso. Awan sa bali no saan nga niya, Narding, iti Lawag City. Itagtultulo pa lang Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta, dita Honolulu, Hawaii, nga pangabakan niyo. Iti nagagkakadakkel nga premyo papagayam. Iti programa nga lagip tinapalabas, iti DCJC Lawag, nga dito itang kay mabuya, ket mabuya iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award, ket iti YouTube channel na nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Ket ipagpakasi mo man nga no iti YouTube tingkay pakabuyaan, ag-subscribe kayo pagken paki-like dito yung video tayo. Ngayon no iti Facebook itingkay pagbibuyaan, paki-follow ti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award, paki-like ken paki-share pa ni manong yun nemi na ito, Nemi Ruiz, manggap kablaw ka na kayo tinambag ng oras, kablawan tayo man ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Hawaii, di kang kanayon na nga panagbuibuya. Kasi na ko nakitay nga agkakadakkel nga premyo iting kay magunod, agsibod ta grand prize, grand winner 50,000 pesos, first runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Anya balaturayan nyo? Baka may isa ka nga writer dito'y Pilipinas, kan iti abroad, nga madamay itang agbibuya. Anya tiramidem, tapos pagarigan ta success story ti istorya mo no adam amom nga napintas ti istorya na kat inka interviewan. Kasto lang tiramidem nyo, isurat nyo, computer nyo, digiti pakasalitaan nyo sa isa niti email address mo tibiyang nemiruiz@yahoo.com o no nemiruiz123@gmail.com. Yeah? Ororayak digiti surat nyo, ororayak digiti intay pa nang basa kadagiti pakasaritaan nyo. Iti lagip tinabalabas iti Action Radio DCJC Lawag, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Ano ngamin deto'y pakasaritaan ni Narding iti Lawag City, apay nga napiling best letter of the second week iti bulan ti Marso. Kasto iti istorya. Nupay high school graduate laeng Narding kanada vocational course ng turpus na ngem na igugur isuna iti taltalon, panagbangkag, panagtalon kan panagtaraken ti dingwen. Ni Narding ti inuuna kadagiti upat nga kakapsat, taluda nga lalaki dinto tamaysa ti babae nga burdek. Idi panagbaruna siyempre na adanmet iti kayan ayat. Iso na lang, tati first love na, kadi sumat lang iti muna nga ng sugat ti puso na. Ngayon para kininarding kat kaslaawan anyaman na, data apa nakasugat ti puso na. Hindi maamamuna ni Erlinda, uwan no ni Linda, ngagnadmat lang iti kabangibang da a barangay. Siguradong isuda itinay karit itong galmay sa kadakwada, gabuta nagkarelasyon da kini Linda, itiligudan nga saan idi nga kayat dagiti naganak ni Linda ni Narding. Agsibod ta agad-adal idi ni Linda iti college. Idinto ta agtaltalon lang ni Narding.
ken maysa detoy kabsat ni Linda ket talaga nga di nakayat idi narding. Ngem gabot ay sudat tinaikani ti tunggal maysa kadakwada. Adda idin mapaspasamak kadakwada ta siyempre agayan ayat da. Kani di agraduar ni Linda iti kurso ng education. Saan nang nga nayobra agsipod ta nagkalaysadan kini narding. Taadla idin tayo nauna nga anak da iti saklot ni Linda. Iti pa nagden na da narding kini Linda, nagbinulig da iti rigat ken namay. Ken nagbaling inspirasyon da dagiti agsasarunon nga anak da. Ni narding ket kaduan na idi nga sadya dingras iti pagtaltalunan na. Gabota nalawa ti taltalunan da sadya ay kaduan na ti ulitig na. Ngimimbalakad ti ulitig na. Nga nasaysayaat nogsubli dito'y lawag di narding tapno makaden na dagiti anak na ken ti asawa na. Ket nakuna ni narding ang agsubli ket kasapulan na ti maysa nga makina nga pagpadanom tapno napimpintas iti panagtalon panagbangkak na. Deta nadaan ni narding iti makina nga pagpadanom kadagiti mula na. Narikna na danarding kini Linda itirigat agsibut no kastang agharvest da kadigiti mulad da nga nateng parbangon at dadan iti kataltalunan. Sa danto mapan iti tiyandaan nga ilako ipaangkat digiti produkto da nga rabi ipailahan. Sa danto agawid nga agkape nakarubuat tumaten digiti anak da nga mapanagbasa iti tumaten ni Linda digiti balon da. Sa danto agsubli nga agasawa iti bangkagon iti talon ket ituloy da ti agharvest sa danto manen mapanidjatyandahan ket nangasawen nga mamindua da nga agharvest ken naglako iti maysa nga aldaw. Napintas ti anayas ti biag dagiti agasawa graman ti pamilyada. Ado idi ti mangdildilaw ken narding. Oh, narding, di ak pinaputa nga nagsakit ka. Pagsasaw mo ti narding, pare, jak kamin kayat ng schedule. Awan ti schedule kung agsakit ko na. Kan pagsasaw ni narding, no nagaget ka, no nasalukag ka, agbiag ka. Ngem no nasadud ka, agbisin ka. Alisto nga naglabas ti panawen aging nga agsasarunon nga graduar dagiti anak da narding kini Linda. Ket gabot agsasarunon da maten nga graduar agsasarunon da mat manong nemi nga maadaan iti asawa mo ng pamilya. Kinabud no na idi 2016 nga mayor pala idi ni Mayor Sibyl Freñas. Napili ti pamilya da narding akas model family. Ket nakaragragsak da, husto unay nga talagang baling nga model ti pamilya da. Eksipot ta naurnos ket nagbalagi amin digiti anak da. Isang nalaing, tadimteng ti pasamak idi nga nagdalagan da. Idi, tanaatake ni Linda. Nabanbanog namin ni Linda nga nangasikaso kadagiti kabagyan na nga nagbalik bayan ket idi ta mapandan itulod iti airport tapno agawid dan sa jaya abroad dagiti sa nga ilida impadamag meten ginarding intaray dati ospital ni Linda nga butan atake. Kasta ko na idi ta dandahan nagda nang runa kininarding ken digiti nagda. Ngem naasin na po Diyos kita. Naasin na apo Diyos kadakwada. Agsipod ta mild stroke. Ket aging kakadagitoy si bibiyag pailaeng ken nasalunat pailaeng ni Linda. Kasta una hindi pa nagyamyaman da agsipod ta nilaeng hen Jan uno ni Narding Junior ti akong payasawa na. Ngayon nagbaliging na may pinsan digiti anak da. 5 anak. Ni J. Anthony, tinauna,
nga naka-asawa, itinasingpet ka na siya at nga ni siya rin ket talo di kiti nalalaing nga anak da. Ni Jacob, ni Jael, nga iti 2023 ket nag-infantile king iti daycare. Kastamat tang kini Jay ang burtek nga iti dayto nga tawan 2025 isumat iti nangabak nga infantile queen. Nagraduar ni Jay iti electrical technology iti MSU. 15 years ni Jay nga idaw ng anak da narding nga nagubra aka salesman iti Unilever Distribution. Iti ang dama ag nagnegosyo ni Jay iti van rental ken cars ken agbaybay and sell. Ininto dati may kadua nga anak da narding ken di Linda nga ni Maria Samira ket nakaasawa met. Iti may isang Egyptian nationality, may isang doktor ni Muhammad Fatih Osman. Nagraduar ni Samira iti BS in nursing iti MSU Batak. Nagubra hindi akas nurse ti hospital iti Laguna for 2 years. Santo na pan nag-nurse at Saudi Arabia ijanan nga namamo ti doktor nga asawa na ita. Ngaging gana ita at dada ti Saudi Arabia raman ti anak da nga ni Alia. Ti may katlo nga anak da narding kanilinda ni Maria Sarifa Gawiran. Yan, husband naman, asawa na ba ni Ferdinand Agarano nga may sangasiman. Duwamat digiti anak da Supi kini Steve. Nagraduar ni Sarifa iti BS in nursing iti Northwestern University. Nagubobra akas nurse iti Saudi ket iti agdama at da ita dito'y lawag takaipas ngayon na laeng tay may kaduwang anak da. Si marunumit ni Amuri nga dalmatan iti pamilya nga damay sang anak na nga ni Syra. Nagreguar isuna ket damay sang regular employee iti City Hall akas driver. Irinto ni Janjan ni Narding Junior ket nagraduar akas HRM Cruise Ship Management ken nagraduar pa iti Professional Education iti Northwestern University. Agdama ita nga Customer Service Officer iti maysa nga mall ijay Uman. Kaganayon nga ikarkararag agyamyaman ken ikarkararag da narding ken Linda agraman ti pamilya di kita nagda nga sapit ko ma ta agtultuloy ti urnos ragsak ti tunggal may sa kadakwada. Ulo-ulitin no kwa ni narding ti akunana nga jak kayat ni schedule ti sakit no nasalukag ka agbiag ka no nasadot ka agbisin ka. Nag-tricycle driver pa idi ni narding ngamitan ket saanen nagtartaraken datan iti baka karnero kalding ken native nga manok. Irinto taniya Linda ket housewife ket pasaray sutag aywan kadig iti apo ko na nga umapan mang sarong karken kuana. Agdama pala ita nirating akas presidente ti kabungaan TUDA Asosasyon de iti tricycle driver iti barangay kabungaan. Dito nga rin ti pagkabulan papagayam ti pagkasaritahan ni Narding iti Lawag City akas napili nga best leader of the second week iti bulan ti Marso. Once again, thank you kada kay aming nga sangapada. Ito ini manong yuan Nemi Ruiz. Mangibadbatin tinibang oras kada kay aming nga sangapada. Babay na po.